Esiteks ma tahan öelda, et ma väga pooldan seda tunnelit ja mida varem see tehtud saab, seda parem kõigile. Rääkimata sellest, et Tallinnas tõusevad kõik kinnisvara hinnad poole võrra, mis ei ole üldse tähtis. Tähtis on see mugavus, see kiirus, see aeg, mida me kokku hoiame, kui palju see lähendab neid kahte linna, see lähendab neid inimesi ja ma olen kindel, et seal on, kui mul on kiire vaja ruttu minna autoga, siis ma lähen autoga rongi peale ja ma sõidan Helsingisse, ma olen 15-20 minuti pärast seal, et ma olen ka nõus sellest maksma ja kui on romantiline õhtusöök vaja kaunitarega veeta, siis ma lähen laeva peale ja mida kauem ta sõidab, seda parem. Nii et need on kaks täiesti erinevat asja ja üks ma olen kindel, et ei sega üldse teist. Need mõlemad jäävad, nagu on internet ja paperlehed, see on sama asi. Ma olen täiesti kindel, et nii Soomele üldiselt kui Eestile eriti on äärmiselt hädavajalik see tunnel. Kaubavahetus, kogu kommunikatsioon, logistika muutub täiesti teiseks, kui saab Helsingist 4 tunniga Berliini, eks ole. Ma tahan öelda seda, et see on ülitähtis, et see tehtaks mitte lihtsalt siin see tee raudtee, mis on sama loogiline ja sama häda vajalik, eks ole, ja Baltika või kuidas see nimetati. Et need on kõik üks tervik ja seda on äärmiselt häda vajalik nii strateegiliselt, nii logistiliselt kui ka ütleme, noh, inimliku tasandil. Ja sellega seoses on ka loomulikult mõistlik teha väga palju ka sellist, mida on jäetud tegemata, eks ole, näiteks, noh, ma ei tea, mina omalt poolt näiteks pakkusin aastaid tagasi kas või selle, ütleme, selle Kalevipoja idee, eks ole, kes koju tuleb. Nii et siis on ka äärmiselt tähtis see identiteedi küsimus, et keegi tahaks ka siia Tallinnasse pikemalt jääda või üldse Eestisse. Ja ma usun, et see on tehtav ja ma usun, et pärast seda ka leiab Soome oma skulptorid üles ja laseb ka neil teha midagi uhket sinna ja mis oleks ka Soome mütoloogiaga seotud. Seda liiga vähe. Aitäh. Mina olen poolt.